sa mapa. Di dn khapakay a ba siran pgodasan. Tig akn a miyakapiya. Aya pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam na ad-dunya mata' wa khairu mata'iha al-mar'atus salihah. So kon so doniya, tig o Nabi, na matag sagad a kapipiya a ginawa. Na aya tig o Nabi a miyakapiyapiya ko doniya na so katatago ron a manga bai a manga binangataw a manga lay paratiyaya ko Allah. Datar a manga bai. Pamana tig akn a kowaan ka sa doniya so manga bai, kowaan ka sa mapa, miyamboway ka, tig akn. O da kiran sabap o Allah, anda ka pagokit. Sa manga nonok ka. Ang manga tonong. Na di ka pn mangon sa manga tonong, na sii ka pagokit sa manga karabaw. Ang apa na pagkapangawa. Pamana kowaan ka sa mapa, ali ka manga bai. Allahu Akbar. Matang ko na kapasiyapa ko ko Allah. Na apiya langon a kadato ko doniya na makowa ngka. Na langon a tamok na makowa ngka ko doniya. Na amay ka kowaan ka o Allah, ko irka kowaan rka o Allah so bai. Da tabiya sa kadato o Allah na da a kapipiya a ginawa ngka. Kna a ba di ngkoto a matatago ko mama a personal desire. A ba di, kna a ba di oto. Kiyasokodan mo man igira a na awid a akal ka na di nga di mipmosawira. O di na adn a mapnggolawla ngka a marata, tabiya rka a manga dato. Kinowa ngka nga timba ka kna inoras ka, matang walo di kano pangolo ya kito. Na kiyagpn ka i karoma ngka a babay. Ay daw! Ay daw, pamimikiran ka miyamboway ka. Manga wata ka ini a miyakadakadakl. Pamimikiran ka a di ngka kawiyagan ka. Na miyakapiya a ginawa ngka, apiya kararangiti rka. Na miyakabgay rka si karoma ngka sa advice. Na kiyasabapan oto a laki a pakapiya a ginawa ngka. Taban na katawan a kababiya ko mtng na miyalini sa karoma, inoros anan a 14. Tak! Bala maning a moros! Para ang matang olo niyan! Na miyakakowa ka sa karoma ngka a timing. Pkiopakay na olo nga mabo. Pamana manok ka man gdo-gdo. Allahu Akbar. Wa ashiruhunna bil ma'ruf. Aya pitharo o Allah na pakindolona kano, tig o Allah, a manga dato ko manga karoma niyo sa miyakapiyapiya a kapakindolona. Igira mambo a pmbgan ka i karoma ngka sa mosawir. Igira a pmosawiran ka niyan na pamamakin'gan ka. Ka khapakay a na di ngka mapipikir, na mapipikir i karoma ngka a babay. Panothol langon skano sa mababa. Sii ko pagampaganay a adn a miyadato sii sa Iraq, sii sa Baghdad, sii sangkanan a Iraq, ingd i Saddam Hussein. Na adn a miyakhalifa on a miyabago a dato. Adn a miyadagang a karoma i, na orok siran a karoma i, manga pobre siran. Tig iyan a, abi iyan, tig iyan a karoma niyan a mama. Tig iyan a, na tig iyan a miyan'g akn a di imanto a Iraq na kiyasambi on so khalifa on, kiyasambi on so dato ron, sa aya minisambi ron a dato na miyakalalay gagaw, na miyakapiyapiya kandato, na mapiya parangay. Tig iyan a kaya a babay a smangta bn, smangta. Oway, kapd anan sa pkhababayaan akn, tig iyan a karoma niyan a mama, antonaa i smang ka on? Ba na tamok ka. A pagilay na ka, a margn a ka, pphakakan ka, na di ka pn imanmang. Tig iyan a babay a mapiya pamikiran a gagana ka man ka, giyoto ko pn makapasad kironan. Kaya ombongan ka pn so katero akn. Na tig iyan a antonaa i smang ka on? Na tig iyan a di ngka kodn akn a ikadowa timan a kodn ta, a so isa on a ptindg sa pangnngkn, na so isa on a ptindg sa sda, na di ngka ikadowa na paman a kodn, oway! Na ismang ta on. Tig iyan a kaya a karoma niyan a mama, a pagibono ako nga ko dato. Ismang ka on angkaya a kodn ka a miyakaitbitm. Na di ko ron pn makaoma na piyotan ako ron sa olo. Tig iyan a babay a mapiya pamikiran a giya da akn pn matero so mapipikir akn na kiyaombawan ako man. Aya man tig iyan i kidiya ka siya na pagonabonabonabonabon akn angkaya kodn akn a maitm. Na oniyan ko na kiyonabonabonabi, na mimbaloy a datar a gopn a pn sa glassware a gopn piyamasa. Na tiyago niyan sa ig a madingaw. Na tig iyan a mano kiyaonabonabonan ka. Aya bo tatagoan ako na i. Na tig iyan a tiyagoan akn sa ig a madingaw. Na smangn ka ko dato. Na o ba ka iran di pkaokita. Kapagalangan ka o manga tantara iyan a koriya ka a angka man go aya maana niyan. Na dato ka angka niyan mapakasog. Ka manigagawa nga na dato. Na tharoa ngka on a dato, so kiyapakaontol ka a dato sangkai a Iraq. Na miyapikir ami a smang ami ska na da kismang ami rka a tamok ami. Ka pd kami ko dato na kapobre. Oway, na aya miyapikir ami a karoma i. Na di ngkaya kodn ami ikadowa. Na ino na san ami. Na tiyagoan ami sa aya maana niyan na malingaw a ig. Ka di niyan arati ami sa kalingaw i sa kapndatowi ngka sa di ngka ingd a Iraq. Na kiyaliwawasan a pamikiran a di ngkoto aya maana niyan a mama. Tig iyan a mataan a babay ko mapiya i pamikiran. Oniyan ko na kiyawid iyan a kodn, tatagoan sa ig. Aya niyan kiyapakaoma ko dato. Apa pamakagan tano, o, tig a alim, pamli ko magadam iyan ko makodato. Ati ami kapanoton tano, pna kapna lagi iyan. No, tabago na, tabago iyan, kagada tano saya. No, tano pamakagan, anak, ha? O, ha? Iya kaoma sangkoto a dato, na aalib tano manga sondaro. Iran o ka aalib ta. Iniyalang iran o nga bangkaw. Tig iran a manga sondaro dato a narima, ma, antonaa nan, ino ka ini? Tig iyan a songa ko ko dato, bisita ko niyan. Tig iyan a ba adn a permit ka, aya maana niyan na pamisita ka, tig iyan a da, aya na permit ka na so Allah. Tig iyan a mataan ka magona. Aya iran o kapmagagawa, kaplapipi iran. Miyakagiraw angkoto a mama a, "Dato! Dato, a tabang iyan ko kamonon ako angkaya manga tantara aka." Tig iyan a dato. Tig iyan a antonaa iyan anan? Tig iyan a dato aki, mama a maawis ako dn a tatagoan sa ingd a sii rka ko so kabisita nga, na da a ba niyan permit a sosoratan ka a pamisita rka. Na tig iyan a bokay niyo rakn. Na malo miyakala ako lari. So, miyan mabsa mayor. O, kami a dato na to miyaloro. Tig a di akn kaota a dato a sinora ko pakaobay sangkai a bangko. Obay akn. Miyamamsa so manga tantara iyan. Tig iyan a sii na malaika dato. Na pd ako mabna so masa iyan mabo. Na piyakontor piya dato ko obay niyan. Giyoto a kiisa a dato. Aya maana perawatan a manga limbabaan. Aya maana niyan, na kna a ba niyan, aya maana niyan, na pakambibida-bida so ndatoan iyan. Ka datar-datar on so ndatoan iyan. Tig a dato a, gari, antonaa i minitalingoma ngka rakn? Antonaa i minioma ngka rakn? Na tig iyan a dato, so kiyaneg ami ron a ska i miyadato sangkai ingd a Iraq, na miyakapiyapiya a ginawa mi. Tig iyan a ino oto? Na tig iyan a miyaneg ami a mala ka i gagaw, mapiya ka i parangay, manga limbabaan ka, mala ka i paratiyaya ko Allah. Tig iyan a ino pn oto? Na tig iyan a da ami maraw a karoma i ka da makaona so karoma akn a babay. Na miyatibo a mapipikir akn a smang na miskan a da a kismang ami rka. Na di i da rowar-rowar on a kod na miyakadowa. Na aya inomasan o karoma akn na piyakapotipoti. Na tiyagoan iyan sa i, pamalingaw. Ka aya dn a niyat ami ron a karoma i, na di niyan arati sa kakalingaw iyan kapndato iyan sangkai ingd a Iraq. Tig a di angkai a dato a, masa man ari, tig a masa man ari, masa man, nino. Ino, kododa nga rong ako. Na miyakokoto nga molo niyan, tig iyan a miyatay ako. Ba ko manga timing. Ino ko kisoswa sa mota karoma akn a babay. Kaya ini pangmunya lang, na miyakaputi lang sa ulo. Tig iyan a kododa nga rong ari nga man. Miyakagiraw nga mama, miyatay ako. Kaya nga ko di makasunod. Agi ako mahudan nga sunod niyan. Tig iyan a dato, kati a sokod na miyaodod. Na makanggaga nga angkoto a mama. Tig iyan a pnopnoan iyo rakn aya a bolawan, pirak, diamond, montiya. Angkai a kod niyan. Na miyada so kapakakakris iyan. Miyakasinga. Asa mida man angkai a taw a igira a kakowa, na piyakapngoro kiyan a pagkado. Patong wala kante ini mababaya sa kakowa. Ati ama iinom tano mananan. Nanam ko tanaman. Matong wala kapadokor na ati di mababaya sa kakowa. Opama ka adn a makaoma imanto a dowa ka trak a romororan sa manga marga sa mbaba ka dok sa sao. Ati na skano aki a 365 a prek na rantar kano siya, leng kano, kapmbgan ami skano sa nggagisa ka sa ko makadok a marga. Matang walo, di ako niyan away. Ati walo, mami ba siyo? Mati walo, mami ba siyo? Pemilya ka skano a prek, ano, namla lang pamana sa lipagakan niyo. Allahu Akbar. Mama, nino tiyak na umanisa na mababaya sa ako. Na pakawatan o Allah, na opama aya kaya miyaoma, na dowa ka trak, na aya tatago na di ningali. So tago ko ko ba miyatay. Matang wala ka dn a momero. Momero siya, na pila kano. Pamalian ano, pamalian. Matang wala kaya na puro ka na pamalian. La ilaha illallah. Na pakagantan so totol manga oripn o Allah. Na miyapnopno so kod niyan a bolawan, pirak ago diamond ago montiya, piyakasogod oto. Na tig o dato a bali ngka dn, na pagintaw ka dn ko karoma nga sa mapiya kapagintaw. Na pnggkasn iyan so dato. Ba kano di makapmantay sa Facebook. A matang wala ka kmo ko di mantay sa Facebook na isonot aki a goro ko na ka sa mala. A di angkoto a mama a miyaoma niyan a di mbasok na bigan iyan sa karabaw. Miyailay niyo? Misigatan anan, miyakadakadakl a aya maana niyan na di mantay. Apiya sakn na miyakagoro ko koron na bigan sa miyakalala a karabaw. Ka bndi a manga arga angkoto a karabaw na 70,000 arga iyan. Na bigan iyan sa 10,000, na bigan iyan sa manga solar a light. Na goro ko na angkoto a mama ka di tanga kapagkagagas iyan. Ima bo makapiya ginawa nga ini, ini sir kamo na miyakalala a gona. Ka di man na miyakasabaka ko karargnan. Na sadn a kisakapiya kapkagdaman iyan on. Na kala a balas a imbgay rkano o Allah. Na miyakago ini bagian ko na inisiyad ko na dowa-dowa ti. Na da pn a number iyan, na mapapnapnay ska si pakiapipiya pn a dowa ti. Na pphagara mainin sa maito-maito. Na di ba so 500 na binaning o.